Үтүө күнүнэн Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр саха народнай поэта Иван Васильевич Мигалкин. Үтүө күнүнэн Иван Васильевич. Бүгүн биһиги литература, саха омук сайдыытын, тылын-өһүн, инники кэскилин туһунан эн санааҕын истиэхпитин баҕарабыт. Онон бастатан мин маны ыйытым этэ. Эн литератураҕа хайдах киирбиккиний? Ол туһунан ахтан аас эрэ баһаалыста. Мин маннык кыратык киирии тыллыым. Олох диэн наһаа түргэнник устарын хас биирдии киһи үчүгэйдик өйдүүр. Бу Олег Гаврильевич бэйэн кэпсэтиини саҕалаабыккар махтанабын уонна саныыбын ээ 1984 сыллааҕыны бэчээт дьиэтин көрүдүөрүгэр үһүс этээскэ аан бастаан эйигин көрсүбүппүт. Хап-хатыҥыр уолчааны кытта онно көрүдүөргэ туран син аҕыйах мүнүүтэ кэпсэппиппит. Мин онно өйдөөн хаалбытым кэпсэтии ис хоһооно буолбакка, эн ачыкылааххыттан сөхпүтүм. Бу ачыкылаах интеллигент бай көрүҥнээх уол кыымнарга кэлэн практика аһыйар буолла. Оннук аа практикаҕа Практика аһыйар. Ол буолла эйигин санаатарбын эрэ ол түгэн ордук санаан кэлэбин. Урут бу билиҥҥи кэпсэтиилэрбит кэлиҥҥи кэмнэргэ аалсыыба хайдара умнулла быһыытыйар. Урукку харахпар көстөн дьэ онно туох толкуй киирбитин онно саныыбын. Аны литератураҕа хаһан саҕалаабыккыный диэтин дии, хас сыллардаахтан. Мин олохпор эмиэ хайда эрэ литератураҕа сыстарым эрдэттэн биллибит курдук Наһаа суруйааччылар айымньыларын, кинигэлэрин элбэҕи ааҕарым. Оччолорго Эллэй, Амма Аччыгыйа Күннүк Уурастыыраап туох суруйууларын биһи нойсу үөрэтэр этибит. Анаан бастаан тыыннаах суруйааччылары көрөн бараммын наһаа сөхпүтүм, мааныларын диэн. Урут тыа оҕотугар, 13-тээх тыа оҕотугар хаалтыстаах, маҥан ырбаахылаах киһи ни мааны диэн өйдүүгүн. Оннук диэн бар этэ. 67 сыллаахха биир дойдулааҕым Сергей Васильев үбүлүөйэ буолбута. Кини онно 76 туолбута. Дьэ онно кинини арыаллаан Анастасия Серемядникова, Иннокентий Артамонов кэлбиттэрэ. Олор билигээҥҥи ыла мин харахпар бааллар. Хайдах таҥнан, симэнэн кэлбиттэрэ. Дьэ уонна тыыннаах уруйааччыны көрбүппүн бэлиэтэммитим. Ити 67 сыллаахха кинилэри хайдах көрбүппүн. Уонна бэйэм 13 сааспыттан хайда эрэ хоһоон суруйан барбытым. Оччолорго да билии-көрүү намыһаҕа, киэҥ эйгэ сылдьыбатаҕым биллэрэ, күннээҕи бэйэм оҕолуу өйдөбүллэрбин суруйбутум. Дьэ уонна биир саамай хомолтом туохха этэ. Оскуолаҕа оччолорго учууталлар, саха тылын учууталлара хоһоон суруйтарар идэлээхтэрэ. Онно мин хоһоон суруйбуппар иккини биэрбиттэрэ. Учууталым тоҕо иккини биэрдэ диэ. Дьиҥэр санаабар ис дууһабыттан суруйбутум эрээри маннык суруйбутум. Сулустаах халлааммар мин көтөн тахсаммын, эйиэхэ тапталбар сулуһу талыаҕым, ол сулус сырдыга суолбутун ыйыаҕа, тапталбыт өрүүтүн кинилиин умайын. Мин оччолорго кыыһы таптыы илик кэмим, ол гынан баран тапталлара итинник буолуохтаах, таптыыр уол таптыыр кыыһыгар халлаантан да сулуһу ылан бэлэхтиир аналлаах диэн ис хоһоонунан суруйдаан. Ону сиртэн быкпакка сылдьаҥҥын өссө таттааҕын баҕастаахын ньымай кини туруорбута. Онтон Үчүгэй тыллар ити бу талыллыбыт айымньыларба бааллар. Ону буолла кэлин уулуссаҕа көстө Москва номнуо поэзия отделениетыгар үөрэнэ сылдьаммын учууталбар этэбин, эн миэхэ бастакы хоһооммор иккини биэрдин. Буолуо диэтэ, ситэ өйдөөбөт эбит, элбэх иккини туруорбут буолуохта. Икки уол биэһи ылбыттара. Ол уолаттартан хайалара да пайа буолбатаҕа, кинилэр ритмалаан суруйбуттар эрэ, баҕар идеята оннук хөп түбэспэт этэ буолуо билиҥҥи тугунан. Миэхэ кини туруорбут эбит. Хайа эрэ поэт хоһоонун устан ылбыт плагиат быһыытынан Инньэ дии санаабыт. Инньэ дии санаабыт. Бу оҕо 13 ол сулус таптан сулус ылан биэрэр кыаҕа суох диэн. Ону билигин даҕаны аттаран сааһыраман толкуйдуун сөпкө киммит эбит иккини биэрдэ. Мин онтон наһаа өһүргэнэммин, хомойоммун, биэһи ылбыт уолаттарга ымсыыраммын, сөбүлээбэт предметтэрдээх этим алгебра, математика, кэлин улаатан иһэн химия. Ол уруоктарга күннүүрүм диэн наһаа хоһоон суруйар этим. Эпти. Дьэ онон баҕар кини ньымата буолуо, чугасын кини миигин устан ылбыт диэн кини бит. Онтон улам-улам таттаран ити биэһэнтэн тахса сыл бу хоһоону суруйа сылдьыбын, биэһэн үс сыл быһа. Эпти уонна Поэзияҕа буолар сүрүнэ диэн эбит. Киһи истиҥник саныыр дьонноох буолар. Ийэтэ, аҕата, төрөппүттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ кэлин сааһыран истэххинэ кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ. Ханнык баҕарар поэт аан бастаан бэйэтин тулалыыр эйгэтигэр олус истиҥник сыһыаннастаҕын, кинилэргэ хаһан баҕарар төлөммөт иэстээх курдук санааҥҥын кинилэр киһи буолалларыгар ыалдьар буоллаххына поэзия бастакы утуга диибин. Дьэ онтон бу дьиэ кэргэҥҥинэн олох муҥурдаммат тулалыыр эйгэҥ диэн баар, тулалыыр дьонуҥ. Бу дьоҥҥо эн хайдах сыһыаннаһыахтааххыный диye. Олох кылгаһын, олох эрэйдээн-буруйдаан киһи үксүн балыыһаатан өссө ордук өйдүүгүн. Бу саныыбын эн билэр, билбэт дьоҥҥор син биир бэйэҥ бэйэҕиттэн аҕа буоллахтарына ийэҥ, аҕаҥ бэйэтиттэн балыс буола бииргэ төрөөбүттэрин курдук истинник нарыннык сыһыаннаһыахтаах. Кинилэртэн иэс көрдөөбөккө мин игин үчүгэйдик сыһыаннаабын эн миэхэ үчүгэйдик сыһыаннас диэбэккэ бу киһи хаалар эбит албан аатынан буолбакка төһө элбэх кинигэни уһуруйбутунан буолбакка ааҕааччыга тапталы ылбыккынан буолбакка, аҥардас бу күн сирин биир таммаҕа буоларгын атын күн сардаҥатын кыымнарын таммахтарыгар бэйэҥ тэҥнээн курдук ытыктабылынан сыһыаннаах дьоҥҥо буолаата ханнык да омук буоллун онто сорохтор этэллэр биһи сахалар икки мэйибит үлүйэр өйдөөхпүт диэн атын омугу киһи киптитиэ суохтаах куһааннык саныа суохтааххын тоҕо диэн кинилэри куһааннык атын омуктары бэйэҕиттэн сэнии дуу туохтуу дуу саныыр буоллаххына эйигин оннук саныахтарын сөп кинилэргэ барыларыгар ытыктабыл диэн сахалыы тыл баар. Ол аата тыыннаах хаама сылдьар дьоҥҥо дуоһунаһыттан, тугуттан балаһыанньатыттан буолбакка, тыыннаах дьоҥҥо сүгүрүйэн, ис сүрэххиттэн бу олоххо, кылгас олоххо кэлэн хаама сылдьан наһаа элбэҕи оҥороллоругар сүгүрүйүөххүн наада. Дьоҥҥо. Дьоҥҥо сүгүрүйбэт киһи, дьону сэниир киһи, дьону атаҕастыыр киһи мин санаабар поэт буолбат. Поэт диэн күн ахсын күн тамааны сыһар кэрэ сыйаайдаах киһи ол поэт буолан сөп. Килиэм литература. Онтон Дьөксө этиим. Дьэ мен Москваҕа 19 сааспар литературный институт поэзиятыгар киирэн баран саныыбын наһаа да элбэҕи билбэт эбиппин. Франция, Англия, Корея, Япония поэзияларын, Латинская Америка күүрээннээх поэзиятын санаабытым бу хайда эмэ кинэн дьонтон хаалсыбакка, дьоннуун кэпсэтэр туһуттан балары үөрэтиэххэ наада. Дьонно аны төһүү күүс буолаллар. Семен Петрович Данилов, Николай Алексеев Габышев дьиктитэ баар. Мин тугу ааҕыахтаахпын испиэһэ оҥорон биэрэллэр. Дьэ ол испиэһэгинэн мин ааҕан барабын уонна чорга наһаа эдэр буоламмын биир сыыһам кинилэр испиэһэктэрин харыстаабатаҕа эбиппин. Бу тугу аахпыппын көрбүппүн сотон иһэр этим бэлиэ тугунан ааттарынан уонна почти бүппүтүн кэннэ бу кумаалары суох Дьэ билиҥҥи ыччакка ол наһаа холобур буолуо эбит. Тоҕо диэтэргин кинилэр миигиттэн лаппаҕа дьоннор саныыллар эбит. Бу эдэр уолу такайдахха, сыыһатын-халтытын эттэххэ сайдыан сөп эбит диэн. Мин билигин киэҥ билиилээххэ киирсибэппин эрээри, дьиэтээҕи библиотекабар уонча тыһыынча кинигэ баар. Дьэ бу аны туран аны. Бу билигиҥҥи ыла ааҕабын даҕаны тугу да аахпатах киһи курдукпун. Ол аата таһыччы умнан иһэбин, ис хоһоонун ылынабын. Эдэ сылдьан араас эпэрээссийэлэри барыам иннинэ ханнык баара роман, сэһэн, поэзия кинигэлэрин геройдарын аатын французскай, японскай, китайскай ааттары өйдүүр. Билигин ол кинигэ аатын эрэ өйдүүбүн уонна ис хоһоонуттан кыратык. Ол да буоллар бэйэбэр махтанабын, дэриэбинэ сахатын уола балачча син орто билиилээх диэтиэхпин сөп. Эптиги итинник. Иван Васильевич, эн олус ити бэйэн истиҥ санааларгар суруйааччы, айар киһи аналын мин санаабар эттиҥ. Ити эн бу үлэлээбит сылларгар ити барыта мунньуллан, ити эн санаан мин санаабар бу дьоҥҥо олус туһалаах, олус эдэр дьоҥҥо, эдэр суруйааччыларга дии саныыбын. Уонна ити бэйэн ахтан аһардын Семен Петрович Данилов, Николай Габышев, эн олоххор ону тэҥэ элбэх биһиги классиктарбытын көрсөн, көрсөн кинилэр кытта сэһэргэһэн, бэйэн айар үлэҕин даҕаны билигин кэҥэтэн, байытан кэллэҕин дии. Онно ити кэмнэргэ олус ким эйиэхэ биһи саха суруйааччыларыттан дьайбытай, ким эйиэхэ улахан оруоллааҕый айар үлэҕэр? Дьэ, миэхэ айар үлэбэр кэлин народнай буолбут суруйааччылар Сэмэн Данилов, Леонид Попов, Бүөтүр Тобуруокап, Сэмэн Урупов, Сава Тарасов бары улахан оруоллаахтар. Мин дьону бэйэбиттэн аҕа суруйааччылары хайдах курдук ытыктыырым манныкка сытар. Мин тугу да билбэт этим. Сорохтор акаарыбын диэн тылы бэйэлэригэр анаан туттубаттар. Акаары буолан дьоҥҥо көстүөхтэрин баҕарбаттар. Мин этэргэ дылы сааһырдаҕым эрэ аайы арыый да арыый да өйдөнөн иһэбин. Олох акаарычаан уол этим, дэриэбинэ уола. Ону тоҕо этэбиний диэн. Олох диэни ситэ сыаналаабатым. Олох диэн өрүү баар буоларын курдук саныырым. Дьэ, холобур, 1973 сыллаахха балаҕан ыйын биэс күнүгэр Николай Габышев биһэ үөрэнэ кэлбитэ. Испэр кинини саныыр этим, оҕонньор диэммин, биэһин биир саастаах. Аны ол сыл алтынньы 14 күнүгэр Семен Петрович Даниловтыын билсэбин. Кини миигин туохха ыҥырбыта. Дьэ, кинилэр ити уһуруйааччылар диэн наһаа туох дьоннор быһылаан кэскили инникини көрөллөр. Сэмэн Данилов бэйэтин уонна кэргэнин билиһиннэрэригэр мин уопсайым түннүгүттэн ууну утары турар Останкинская башня диэн баар. Дьонно ыҥырбыта. Чуукар сирдьитинэн барбыта, Чуукар бэһис курска үөрэнэр этэ. Ити балаҕан ыйын ити сыыстым балаҕан ыйын туоҕар эбит. Саҥатыгар. Балаҕан ыйын биэс күнүгэр Габышевтыын билсэбит. Ол Габышев барахсан аан бастаан билсээт тута миэхэ тобус-тоҥ маннык улахан туааҕалар. Куобах. Тоҥ куобах, урусаагы. О уолум эн тыа уола киһи маны ыраастаа киэһэ үчүгэйдик тотохана аһыахпыт. Чуукар буолу кэмҥэ үөрэнэ сылдьар быһыылаа. Мин тоҕо эрэ баар этим творческий күнүм бу. Тобус-тоҥ. Һэп, аны булу куобах хайдах үлүллэрин ийэм сүлэн элэгэл дьиэтигэр көрөр этим да, бу тобус-тоҥу хайдах үллэри билбэппин. Кыбыйа олороммун кус курдук кэлэрин үргээбитинэн барда. Дьэр, туран ол үргүөр ордоххун кыыһырбытынан ким киирдэ чуукар. Киирэн эттэ, хайдах бу куобаҕы үргүүллэрий? Мин ити кинигэбэр суруйбутум, бу да кинигэ баар. Туос аахтылар бар баар. Ону ыллаҕына этэбин тоҥ уонна хайдах ыраас. Дьэ куобах кус курдук үргээммин туохтаан дьону сүлэн арыый ирбитэ, ким сүлэн көрдөрдө дьоннук астаатым. Ол аны аҕыйах хоноот карп балыгы аҕалар тугу собо диэн биһигинэ маннык улахаттары киэһэ кэлиэм эмиэ кэргэммин кытта переговордабат гыдаан астаа диэтэ. Мин балы шөп баайытык хатырыктаатым билэбин. Аны иһигэр үөс баарын билэбин. Мин түөрт сыл 15 19 дыл Бүлүүгэ үөрэннэҕим дии. Уопсайга олордо. Онно биһиэхэ ким тугу аҕалбат собону гинэ. Дьэ ону үөһүн ийэм ылар диэммин мантан саҕалаан иһин олоччу быһаана хайа отобун. Иһин олоччу хостуган уон тугун ылан быраҕаттыыбын кинигэбэр суруйбутум ити Габышевы. Онно туохтуур ол Габышевы туохха туһунан ола кырдьыгынан суруйбутум. Уонна тугун үөһүн ылаттаан бараммын аны аһаҕас сырытта. Шитье диэн предмет паара Бүлүүгэ Петрович. Мин биэскэ үөрэммитим тигиигэ, иистэниигэ. Э, бу собону баҕас тигэр инибин диэммин тигэн кэбистим, буһара уурдум. Киэһэ үөрэн-көтөн туоххун аҕал диэтилэр. Күөскүөн. Чугардаах Николай Алексеевич. Дьону үһүөн олорон аҕалбытым. Бастаан хара сабынан тикпитим тоҕо диэтигин собо харатыҥы дьүһүннээх онтукам бүтэн хаалан маһын сабынан тикпитим онтукам барыта быалара туохтара сөллөн саптара иһэ-үөһэ тахсыбыт Николай Алексеевич өйдөөх өйдөөхтүк бу оҕоча собону хатаан ыстаабат эрээригин сотору үөрэниэҥ собону тикпэт баҕайыта диэбитэ ээ ол ата үөһүн хайытан ылар буоллаҕым Итинник онтон бу Семен Петрович Хаммастан биирсэригэр буоллаҕына Останкинскай башняҕа ыҥыраллар кэргэнинэ. Ол буола эмиэ Семен Петрович туһунан кэпсэтии бардара. Аан бастаан Москваны үөһэттэн көрбүтүм. Барыта омуктар эбит, үксүн омуктар сылдьар этилэр. Оччолорго сыаната наһаа ыарахан. Ресторан. Рестораныгар эргийэ сылдьар ресторан. Москваны уопсайбын көрөбүн онтон. Ол иһин быһалаах уонна Семен Петрович ыйыппыта саха поэттарыттан кими сөбүлүүгүн диэн мин оччолорго Арбита диэн поэт баарын да билбэппин. Оттон аахпатах киһи буоллаҕым. Оччолорго бэчээттэнэ да илик буолуо. Бэчээттэнэ илик. Бэчээттэнэ илик. Тугун Баал Хабырыыс диибин, Пантелеймон Тулааһынап диибин, Сергей Васильев диибин чэ бэйэм сөбүлүүрбүт поэттарбын чэ. Оччолорго буолар Арбита бэчээттэнэ илик. Онтон кэлин Николай Гаврилович миэхэ рукописной варианын биэттэ, долгуннар поэм дьону аан сөхтөҕүм дии. Дьону Семен Петрович барытын сэҥээрэн истэр, бэйэм туох дьоннордоохпун, ону этэбин, ийэлээхпин эрэ аҕам өлбүтэ, туох диибин, сылтан отто биһи бииргэ төрөөбүттэр 12-бит диибин, сэттэ уол биэс кыыс диибин, түөрт биэс кыыс диибин. Дьону барытын сэҥээрэ истэр. Дьэ уонна миэхэ суруйар эйгэҕэ эттэ эмиэ өйдүүбүн. Поэзияны үөрэт диир. Киһи буол диир. Кини тыла киһи буол диэн этэ. Ол аата үчүгэй киһи буол. Үчүгэй диэн тылы кыбыппат этэ. Көннөрү киһи бэрдэ буол диэн. Ити кэлин саныыбын ээ. Леонид Поповка маннык кинигэтин бэлэхтээн турар. Уйбаан, этэҥҥэ сылдьаҥҥын киһи буол диэн. Бэрдэҥин диэн тыла күүрдү бэлин. Он мен ханыыбын бытыырнаахпын киһибин, и так киһибин диэн. Тонтон хайдах киһи буолуохпун дии. Ол аата кинилэр толкуйдара маннык эбит. Киһи диэн ааттатыы наһаа уустук. Поэт буолуохха сөп диэн. Кимҥэ дөксө билик тыллаах Ленин Попов. Киһи буол, поэт буолар кыра диэн. Дьиэтинник эйгэһэйэбин. Аны дьэ араас омуктар 16 омук баар биһи туохха. Биһи отделение 16 этибит, онтон онтон тахса омуга. Омук ити талбыт омугун. Дьэ ол омуктары кытта сыһыдьаммын, кэпсэтэ сылдьаммын мин Бастакы үс сылга уопсайынан институкка ньимиликээн этим. Бу билиҥҥи курдук кэпсэтэр, саҥарар кыаҕым суоҕа. Наар истэр этим. Тоҕо диэн наһаа элбэҕи билэллэр. Наһаа биһи буоллаҕына хантан билиэхпитий хэптэ аан дойду эгин эҥэрги сыттаах, сымардаах литературатын айымньылары. Онтон Ити киһиргиир диэмэ мин университекка кэлэн хонор этим, оччолорго биирдэ киһи куоракка олорбото. Онно хата саха тылыгар үөрэнэр устудьуоннарын кытта кэпсэттэхпинэ ити киһиргээһин буолта. Мин билэрбин кинилэр түрбүйбэттэр. Истибэтэхтэр. А бу манна Дьокуускайга Дьокуускайга уопсайга 4-5 уол олорор. Мин Пафези диибин, холобур, итальянскай, китайскай литература Лусин диибин, итинник Майам диибин французскай онтукан буолла тоҕо билбэттэр оннук биһи курдук дириҥэтэн үөрэтии уһуаби биһи предметтэр бааллара французская литература 17 18 веков диэн тус-туспа ити латинская Америка поэзия восточных народов Япония Корея. Ол аата литературнай институкка наһаа чиҥэтэн аан дойдуга уһулуччулааҕы сибэкки дьөрбөтүн, үчүгэй сыттаах-сымардаах сибэкки дьөрбөтүн сөбүлүү көрбүт кыыскар бэлэхтиир кэриэтэ биһиэхэ иҥэрэллэр эбит туох билии дьөрбөтүн билии бу маны дьэ ааҕан иһэҕин тоҕо диэтэргин биһи көлүөнэ быһылаах мин телевизоры көрбөккө эрэ Москва киирбит эбит телевизор диэни көрбөккө тоҕо диэн кэлэ илик буһаан 69 сыллаахха Бороҕоҥҥо кэлэр сэтинньигэ ол кэмҥэ мин Бүлүүгэ үөрэнэбин дьонтон Бүлүүттэн бүтэрэн барабын Москваҕа тиийэбин ити от ыйыгар ол кэмҥэ эмиэ сэтинньигэ аны Бүлүүгэ кэлэр ол аты мин телевизоры куоракка кэлэн хоннохпуна даҕаны үксүн көрбөт эбиппин таттаран көрбөтүм ол аты биһи телевизор тугун туһатын билбэт эбиппит сөп аны буолла маннык этэ мин Бүлүүгэ 15-питтэн 19-пар дылы үөрэнэрбэр бибитиэкэр дьахталлар өссө миигин баар киһи тахсыа постоянно сылдьа кистээн Эмиль Золяны Мапасаны эйиэхэ көҥүллэммэт дии-диилэр улассар этилэр Флабиры ону буоллаҕына тоҕо дии бу эдэр киһи 18-ын туола илик киһи көҥүллэммэт мин буоллаҕына ону хантан билэбин син дьээбэлээх хоболох уолаттар оччолортон бааллар кистээн сибигинэллэр оннук кинигэ баар даҕаны училище оҕолоругар биэрбэттэр диэн. Ону бэйэҕэ кэпсэтин. Ону любопытство диэн, ол аты билэргэ-көрөргө тардыстыы баар буол. Юна оҕон биһиги буолла классиканы үөрэтэбит. Тугун ити Пушкины, Лермонтовы, Баратынскай өссө үөрэппэтэхтэрэ. Түүччэбэ мин кэлин Баратынскай түүччэ поэзияларын уһулуччулаах поэзия. Пушкинтан туох да итэҕэһэ суохтар. Дьонтон Итинник тардыстан дьэ ааҕан аны буолла туох эбит Семен Петровичтыын сылдьаммыт элбэх республика народнайдарын кытта билсибитим башкир, татар э ол сылдьан туох киһи билбэтэ аахпатаҕа наһаа элбэх Муса Джалили Москва тиийэн билбитим онтон көннөрү баар этэ биир-икки хоһоону олоччу кини олоҕун хайда билиэҥҥэ муҥнаммытын, бу күннэргэ Татарстаҥҥа Муса Джалиль туһунан Арафис Курбан диэн мин табаарыһым, доҕорум диэххэ, бүгэһэҕэ кэллэ Казаньтан. Ол тугу Муса Джалиль туһунан нууччалыыта роман Эйиэхэ ыыппыт Миэхэ биир автографтаан ыыппыт. Эн буола хараҕыҥ сэргэхсийэ түстэ тоҕо диэ. Кини миэхэ иккини ыыппыт. Биири сургуйан бичийэн кэргэним аатыгар биир ыраас кинигэни онтон бу телевизорга лучча уонна үөрбүччэ көппүччэ киһи диэн санаата кыра туора соһуччу үөрүүнү эйиэхэ үөрүүнү бэлэхтээн ол доҕорум автографа кинигитэн аҕалан биэриэ. Ол махтал алыс. Роман Муса Джалитона. Ону буолла мин кэлэ миэхэ ыалдьыттаабыт ити балыыһаттан тахсама икки икки хонук сынньаппыттара. Ол сынньанар кэммэр дьиэбэр ыҥырбытым кыайан кини көрсөр кыаҕым суоҕа. Онно эмиэ үчүгэй баҕайытык сылгы этиэн күөччэҕэ сии олорон эттэ. Эн тугу сөбүлүүбүн диэбитин диэтэ. Мин хаһан эрэ эппиппин киниэхэ. Өйдөөн хаалбыт. Өйдөөн хаалбыт. Ол гыма эйиэхэ анаабытым эрэ уончаны алама ити Горнайынан тугуна аһыйарга уонна суруйааччы барытын бүтэрбит. Көрсүһүүлэргэ. Көрсүһүүлэргэ миэхэ была биири аҕалбыт эбит дьиҥэ. Суруйбакка эрэ биэриэм диэн көрүстэ. Дьону буоллаҕына Уйа ол биири холомо аалбатаан куһаан диэтэҕим дии, ыытыам диэбитэ. Онно бу күннэргэ оҕо сурунаалын редактордарын сүбэ мунньахтара буолла Казаньҥа. Олорго кэлэн икки устуука романын биири уһуруйан, биири кураанахтыы ыыппыт. Уонна мин ити эмиэ туох санаалаахпын кинигэни киһи тоҕо бэлэхтиирий? Кинигэни киһи бэлэхтиир туһанар киһиэхэ эбит. Урут мин кырыһыбай кыыһы көрдүм да үөрэ-көтө бу туохпар биэһэмэр тахсыбыт кинигэ бу алтуоммар алтуон биэс кырсаабытса кыргыттарга бэлэхтээн иһэр этим. Онтон төһө ааҕалларын аахпакка билбэккэ. Онтон дьиҥэр киһи бэлэхтиэхтээбит кинигэни ол ааҕас ааҕыы диэбит киһигэ. Бу кинигэттэн туһаныы диэн. Киһи кинигэттэн күнэ бу эһиэхэ кирилиэһинэн таҕыстым дии сэтээстэн ити бастакы этэ. Хас биирдии үктэлин тахсан истэххинэ сэттискэ кэлэр була лиип көмөтүнэн. Ол кэриэтэ билии-көрүү эмиэ уонунан этээстээх дьиэлэрин үрдүгэр баар. Ол онно күн аайы биирдии хардыыны оҥорон өйгүн тупсаран иһиэхтээх. Хойуннаран иһиэхтээх. Онто эдэр сырыттахха өй-санаа диэн ити сливка диэн атыылыыллар. Ол курдук убаҕас буолар. Онтон арыы сыаһаран истэххинэ кэм арыы курдук иҥэмтэлээх, сүөгэй курдук ахтылҕаннаах буолар. Тоҕо диэ билии эмиэ таптыыр дьахтарын курдук ахтылҕаннаах буолар. Куруук саныахтааххын. Мин таптыыр дьахтарбар кэргэммэр ытыктабылым курдук кинини үөрдэр туһуттан таһыччы билиилэр наадалар диэн. Дьахтарым маннык кэтээн көрөҕүн кэргэҥҥин. Эдэһэ диэн үөрүнньэҥ-көтүнньэҥ киһи оҕону көрөн, оҕо эрэйин-муҥун көрөн, таҥыннаран, ыалдьарын эмтээн, саамай куһаҕан киһиэхэ олоххо оҕо ыалдьара диэн баар. Ол бэйэн сэттэ да төгүл Саҥарбат оҕо ыалдьара диэн муҥата ыйаҕын, дууһан ытыыр. Ону дууһан ытаабатын туһута бу кэргэттэр киһи дьахталларга сүгүрүйэр эбит сааһыран истээн ахсын. Бу дьахталлар баар буолан саха кэскилин күннэтэ быһаарса сылдьаллар. Саха кэскилин оҥоро сылдьаллар. Кинилэргэ биһиги сүгүрүйүөхтээхпит. Бу мин ити талыллыбыт айымньыбар манна туох баар. 400-тэн тахса хоһоон баар дьиҥэр миэн тыынчанан буолла. Ону аныгын ээ. Ити мин кыргыттарга, дьахталларга бу ийэҕэ сүгүрүйэн олус элбэх уруйбут. Сүүсчэ хоһоон баар. Ити кыргыттар дьахталларга. Саха кыыһын өйдөөн көрдөххө диэн кыргыттар таабырыннар диэн кэргэним харахтара диэн. Ону биһиги күн аайы сарсыарда уһуктаат даҕаны күнтэн үөрэрбит курдук бу аны ити кэрэ аҥардарбыт дииллэр. Хэп үксүк эрэ хайдахтаах да дуонастаах. Мин олох утарар тылым. Кэрэ тоҕо? Кэрэ диэн тыл баар. Кэрэ диэн Микеланджело хартыыналара, Пушкин хоһоонноро буоллун. Онтон таптыыр киһигин аҥардаан кэбиһэрин олох табыллыбат. Тугуй да бу аҥардаммыт кэрэ буолан тахсар. Кэрэ диэх кэрэ аҥардар диэбэккэ мин элбэхтэ үрдүк соһуруйбутум да оҕуста дии. Кэрэ диэн аҥардаабакка кинилэри биһиги сүгүрүйэр дьоммут ийэлэр, биһиги таптыыр эбэлэрбит, ити таптыыр, сүгүрүйэр бу киэн туттар дьоммут диэн курдук этиэххэ наада. Бырааһынньыктарга кэрэ аҥардар күннэринэн диэн буолбакка, биһиги дууһабытыгар, сүрэхпитигэр ханнык да ыарахан үөрүүлээх түгэннэрбити сүрэхпитигэр тутар күндү кыргыттарбыт, ийэлэрбит, эбэлэрбит. Иван Васильевич, олус миһанаар эмиэ билиҥҥи кэмҥэ наадалаах тугу таарыйдын. Тылы таба туһаныы. Мин был итини эппитим, мин киһиргээһин курдук. Хаһыакка тоҕон сылларга үлэлиирбиттэн саамай утарарым. Аны буолла половина прекрасна. Те нууччалар эттинэ баар кинилэр кэрэлэрин аҥардаатынар атын омуктар. Аны омук-омук тылы атыннык ылынар. Биһиэхэ аҥаардыыр биһи тылбытыгар. Үчүгэй аҥары диэбэппит ээ. Эптэ холобур, үчүгэй киһи диибит. Үчүгэй аҥары киһи диэбэппит ээ. Оттон дьахтар буланы кэр аҥардаан кэбиһэбит. Ити бэйэм ханаам. Эпте бэйэм ханаам. Ата ити тылы сөпкө туһаныы билигин даҕаны ити хаһыаттары, журналлары көрдөххө оннук ити элбэх тыл киһини мунчаардар. Мунчаардар. Ити эмиэ тыл сөпкө этти. Мунчаардар диye. Мунчаарыыттан хомолто үөскүүр. Хомолтоттон санаарҕабыл үөскүүр. Санаарҕабылтан туох үөскүүр. Туох мунаарыылар бараллар. Онон аҥардаабаккыттан лобааччы этиэххэ наада. Биһиги сүгүрүйэр күндү кыргыттарбыт, эһиги сотору кэминэн ийэлэр буолуоххут, эбэлэр буолуоххут. Эһигиэхэ биһи сүгүрүйэрбит курдук, эһи бэйэҕит оҕолоргутун таптаан, сүгүрүйэн оҕолоргутун ытыктаан киһи бэрдэ оҥорун диэн. Бу Хас биирдии ыал тус олохтоох, тус-туспа санаалаах эрээри, саха дьахтары ийэтэ тапталы, киэн туттууну дойдуга бэйэтин оҕолоруттан иитэр. Мин ити элбэх саха сирин оройуоннарына сылдьабын. Дьэ, этэби быһынныбыт, ойуннубут, сахалыы билбэт буоллубут дии. Сахалыы тылга тардыстар син биир баар. Ол гынан маннык кэлэн телевизорга уһуллубаттар, бэйэлэрэ бэйэлэригэр дууһаларыгар мунчаарда сылдьал. Но, но диэн буолбакка, ол гынан баран оҕолорун төрөөбүт тыл, тылларыгар, чугас аймахтарыгар таптал иһин биир ыҥыраай. Тапталбыт баарын тухары, таптал диэн тылбытын кэрэ куолар диэххэ баарларын тухары биһи өлөн охтон биэриэхпит. Да кырдьык, ынан эттэхэ, тылга сүгүрүү намтаабыт кэмнэрэ, аахпат буолуу кэмнэрэ. Холобур, мин бастакы оҕолорго кинигэм 85 сыллаах 30 тыһыынчанан тахсыбыта экземплярынан остуоруйалары оҕолорго кэпсэ. Бу наһаа элбэх эбит билиҥинэн. Кэлин буолла баҕайыһалаахлы биэстии тыһыынчанан тахсыбыт. Эмиэ син оҕолорго былааны тугунан иитэҕин диye. Миэхэ остуоруйаларым ис хоһоонноро барыта кыылынан көрдөрөн наһаа үчүгэй эбит. Киһини лаппа бу сиэмэх майгылаах киһи, бу хаччыга охтубут киһи ааттыыр түгэҥҥэр эн эпикылы үөҕүүгэ да бараҕын, сатаммат даҕаны. Хэптиэ бу киһи балыҥкы киһи. Онтон кыылларынан, сордоҥунан, собонон, саһылынан, бөрүнэн хайдах киһини аһаныыргын онно лаппа аччатан биэрэҕин. Холобур, сордоҥ сиэмэх туох. Собон аҥала курдук. Эп собо да это бары таптыыр аспыт эрээри, уопсай эйгэ аҥала курдук кини. Итинник мин наар бэйэм дьону хайдах аныырбын барытын кыылларга, балыктарга эргитэммин остуоруйалары уһуруйарбын. Уонна оҕолорго холобур оҕолорго дьэ ууһумсуйаллар тыл уустааһынын, тыл уранын дьэ иэрэ сатыыллар. Оҕо чопчу наада. Холобур Топ-топ түстэ ардах, онтон куотта бырдах, алаас устун чалбах, лабаайы таммах. Эбэтэр маннык баар эмиэ этиим. Бииргэ эбиҥ биири, буолар икки, муоһум икки, үс төгүл икки буолар алта, атаҕым алта, биэстэн ыл биэһи, хаалар төгүрүк, иһим бөкүнүк, тотор аһым тобох, утуйар сирим оһох, аатым миэнэ таракаан, ийэм миэнэ таракаан, аҕам миэнэ таракаан, эбээлээх эһэм эмиэ таракааннар. Ол эрэн таракаан наһаалаама, аспытыгар сыбыытаан буортулама. Бу хоһоон буоллаҕына бэйэбин рекламаланан буолбакка, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ, Намҥа, ити Эдьигээҥҥэ Дьааҥыга сырыттахпына, мин кэлэрбин истэннэр, детсад кыра кылаас оҕолорун мунньаннар аахтараллар. Истэргэ наһаа үчүгэй. Онтон мин таракааммын була аахтарбаттар. Арай Ньурба аахпыт биир уол наһаа үчүгэй. Мин буолар оскуолаҕа көрсүһэ детсадка көрсүһүүгэ этэбин, хаамай хорсун санаалаах, саамай хоһоону таптыыр оҕолор туруҥ эрэ диэтэххэ хайаан да диилэрин ууналлар. Онтон тахсаллар кэлин диибин, ити хоһоону бииргэ эбиҥ биири буолар икки муоһум икки дии үөрэтэбин. Бастаан бэйэм аахсабын, онтон иккистээн оҕолор бары дети эксперимент оҥортоотум бэйэ алтыс иһин. Уонна детсад Иисус ааҕаллар. Эпти. Ол ааҕалларыттан туохха үөрэбин диye. Бииргэ бии ахсааны уон иһинэн билэллэр. Холобур десаттар. Уонна бу хоһоон диэн судургу дэбит. Биһи да Иисус билиэхпитин сөп диye. Диэтиннэ атар. Те олус интэриэһинэй то кэпсээн. Мен туох буоллаҕым дии. Бүлүүтээп педучилище Учуутал. Учуутал буоллаҕым. Ити эн бу кэнники сылларга Саха сирин үгүс районун кэрийдин. Уонна бу эн ити сылдьаҥҥын ити оҕолору кытта кэпсэтэҕин, үлэлэһэҕин, дьоҥҥо тиийэн литератураны, саха тылын кэпсиигин. Онон сырдатар бу литератураны, саха тылын өрө тутар үлэн миһанаар олус дириҥ киэҥ ис хоһоонноох. Онтон кыргыттар элбэх учуутал эдэр кыргыттар буолнай буолаллар көрсүөх. Олорго уон аҕыстаах диэн хоһоонноохпун. Сахам кыргыттара, ырыам туллуктара, хара саһыл хойуу хааскыт, иэйэн хамсыыр буолан түлэй хара түүннэр сахабыт сиригэр сырдыктар. Ону кыргыттар барахсаттар ылыналлар. Бу биэһинчи сылланнара аттыга суруй. Хоһоон диэн ханыыгын ээ, сааһырбат эбит. Онтон суруйбут киһи сааһырар, бокоорор эбит сэргэ. Диэтиннэ этэр эбит хоһоон диэн. Аны өссө биири туохтуум уонна бүтэрим буолла хоһоону ааҕан. Холобур, дьэ туох буолар, эмиэ хайҕалар аастаан биэрэллэр. Бу мин сылым бэлиэтэннээх, 74 сыл балаҕан ыйа диэн. Оруобуна сүүрбэбин туола илик кэми. Онно була хайҕала хайдах аныыбын диэн. Хайҕал диэн оҕоҕо кини тииһин алдьатар ботуччу бэриллибит кэмпиэт, хайҕал диэн кыыска саныыр санаатын уулларар кумахтан өрүллүбүт тыллар, хайҕалы сатаан өйдөө, хайҕанан баран санаа, туох туһугар ылбыккын, кырдьыгын биитэр алҕаһын, хайҕалтан төбөҕүн эргитимэ, кимтэн да үрдүктүк туттума, хайҕал диэн араастаах, хас да өрүттээх. Хайгыахтара эдэриҥ иһин, эйигин хомоппот туһуттан, хайгыахтара холуочук олорон тугу эппиттэрин аттара барбакка, оҕотук санааҕын дэбдэтэн, оттон дьиҥнээх доҕортон күүтүмэ күлүмэх хайҕалы, үгүстэр сатыыллар хайгыыры, аҕыйахтар уйаллар хайҕанары. Бу сүүрбэччилээх уол суруйар. Аны оччолорго бу хоһоону ким да сэҥээрбэтэҕэ тоҕо диэ сиртэн быкпакка диэҥин били таптаакпыттаахын баҕастаахын диэбит курдук эмиэ оччотооҕу хаһыаттарга эппит билиҥҥиттэнэн туох үөрэтэҕин да дии эн бастаан бэйэн үөрэт бу хайҕалара уонна тугу сөбүлээбэтэ холуочук олорон диэ бэйэлэригэр ылынан быһыыла онтон билигин саныыбын хайдара ити хоһоон суруй диэн туох буолар эбит Дьэ суруйаҕын түүнү, мин наар урут түүн суруйар этим. Онно сарсыарда били утуйан туран аһаныыгын эн буочарын эйиэхэ дьиэҕэр ким да киирбэтэ осу бу мин маннык өйдөөхтүк суруйуом дуу диэн саныыгын. Дьиҥэр хайда эрэ үөһэттэн кутуллан мин өйдөөххө киирсибэтэх киһи буоллаҕым. Уонна итинник суруйаҕын эбит. Муударай баай тыллар дии. Ону була өйдөөҕүм сүүрдэ диэннэр. Хайдара олоххо элбэҕи билбит опыттаах киһи суруйбут. Сүүрбэбин туола илик Уонна Иван Васильевич мин эйин кытта биирдэ эмиэ көрсүһүүгэ нэһилиэккэ сылдьан эн дьону кытта хайдах айар дьону кытта хайдах үлэлииргин ырытыһаргын көрөн астынан олох эмиэ туох курдук үөрэх курдук миэхэ эн били хоһоон айар дьону кытта хоһооннорун ырыттаан сүбэлээн биэрэрин ити хайдара эн нууччалыы эттэхтэн миссия олох саха литературатын саха суруйааччытын бу саха тылын тарҕатарга улахан миссияны толоро сылдьаҕын ити тыа сиригэр сылдьаргын ити онно суруйааччы мэнээх тиийбэт сорох нэһилиэктэргэ онно ити эн курдук тиийэн инник кэпсэтэрин олус диэн ити киһи сөҕөр эрэ итиннэ уонна Иван Васильевич ити литературнай института аҕыннын. Бу аҕыйах сыллааҕыта онно тиийэммит эн көрсүһүү оҥороргор хайдах курдук эйин үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ, халалта, билиҥҥи халалта, эн бииргэ үөрэммит дьонуҥ кэлбиттэрэ. Итаатырар поэттара. Оннук, аха. Онно ити оччолорго ити литературнай институкка учууталларгыттан кими ааттыаҥ этэй? Мин уопсайынан Билсибит дьоммор, үөрэммит дьоммор тыыннаам тухары махтанабын. Хас биирдиилэри маан эппитим дии, үктэлинэн дабайан билиини ылаҕын дии. Ол курдук хас биирдии билсибитим. Холобур, дьэ бу биһигини устар режиссербут, операторбыт кыргыттарга эмиэ этэбин. Бу балары мин билбэт буоллаам бу оҕолору, бу устаһыйааччы. Дьэ билигин кыра макинергэ мин үтүөтүк, кэрэтик олорун эрэ диэхпин баҕарабын. Дьон буолуҥ диэн, наар дьон диэн. Дьон буолуу диэн тугуй диэн. Дьон буолуу бэйэни хааччынан, хаччыта суох киһи, я хаччыбы суох диэн суланар, бу кыахпы суох. Суланымыахха наада. Киһиэхэ барыта иһин биир олох ыарахата. Холобур, этэбин ээ, мин ийэбэр аҕабыта өлбүтүн 12 оҕоҕо бииргэ үөрэммитигин дьүөгэлэрэ кыргыттар оччолорго эдэрдэр буола ол төрдүн тахсалаа эдэр кэһии диэн уонча хобону биэрдэхтэринэ хас да киилэ эти киллэр наһаа да үөрэр этибит дьиэ кэргэн барыта онтон билигин этэргэ дылы этин ырыынакка ыһылла туруорбут эт мээнэ эмиэ барыта нуорманан этэ. Уонна наһаа хомойбуппун эмиэ өйдүүбүн. Туох яблоко очета турбутум күнү быһа. Миэхэ кэлэн бүтэн хаалбыта. Ити уон истээх бороҥо маҕаһыыныгар. Онно киилэнэн биэрэллэр инникилэр. Мин хасырда тутураман киэһэҥҥэ ыла быһалааччы элбэх этэ туохтар. Дьэ ол кэтэхтиэн урутта баара билигин суохай. Онно наһаа хомойбутум. Мин яблоканы оннук тото сиэбэтэх киһи этим. Ол Москва үөрэнэ барыахпын. Туох диэн бырааттарбын, эдьиийдэрбин подвели кинимни. Мин буруйум курдук. Ол аата аҕыйах мүнүүтэрдэ кэлбитим буолла. Ону баара мин эмиэ сүгүн тута тиийбэтэх киһибин. Онно манна хаарынан оонньоон, иһиннээн, маҕаһыыҥҥа тиийэн ол ата үс-түөрт киһини киллэрдэҕим диэбит диэбит. Ону буруйу ылынан бэйэм олох дуомунан таабыт. Дети туох диэн ити оҕолор ону барыта мин дууһабар иҥэрэн испитим. Аны буоллаҕына ити боппуруоһун туох диэн диэйиэнэ. Учууталлар литературнай институкка. Мин Сергей Смирнов диэн аатырбыт суруйааччыга үөрэммитим. Лев Шайниҥҥа үөрэммитим ити «Пусть всегда будет солнце». Классик суруйааччы Евгений Домотовскайга үөрэммит. Лев Озеровка аатырбыт. Бу үөрэн Егор Исаев, герой соцтруда, Лауреалинский. Бу дьоннор миэхэ омуннааһына оҕолорун курдук сыһыаннаабыт. Мин ону сөҕөбүнэ. Хайыры дэриэбинэттэн, Москва эмиэ анекдот курдук. Бүлүү куоратыгар училищены бүтэрэрбэ 19-пах хаччыбын мунньунан-мунньунан 20 холкуобайга туох титтэрбитим. Жилет диэни. Маннык жилет муодата мен мааны баайы курдаананабыт. Аны дьиибинэн үчүгэй нейлон ырбаахыллаттарабын маҕан дьүһүннээҕи Новосибирскайта. Арай Москва тиийэн мааны баайы уол тиийбитим доҕор. Жилет 60 сылларга муодаттан тахсыбыт эбит. Москва ким да кэппэт эбит. Онтон били нейлон ырбаах. Ол кэмҥэ эмиэ муодаттан тахсыбыт. Бүлүү куоратыгар бороҥҥо саҥа муодаҕа диэн. Эмиэ ол аатын мин таҥаспыттан сразу тугун биллэр эбит. Ыраах сиртэн. Ыраах сиртэн дэриэбинэн биллэр. Онно би нууччалыы билбэтим. Ол ол онно эмиэ өй санаабыта. Киһи таптыы көрөр кыыһыгар дэриэбинэлии таҥастаах буолбакка, кэм билиҥҥилии таҥастаах буолуоххун наада. Эмиэ хаччы мунньунан джинсы, игин, пиджак игин очуогу мин 18 солкуобайга ылар этим. Төрдүн икки, төрдүн алтарыс хатыҥыр этим. Дьэ, онтон манна университекка дөксө хайҕатаары хобулуктаах бачыыҥкалаат муодаҕа киирдэ. 73-ка билиҥҥи суох эр дьон платформа бачыыҥка диэн. Онно син орто уҥуохта метр 63 этим онно 4 сантиметр сеттон чалауа мааны баай уолу кыргыттары кэтээн көрөн асын барылар торду курдукпун оччотооҕу уолаттарга манна остановка дьоно санаабытым таҥас диэн киһини 100 градус уларытар эбит итинник олохпор чэ барыта онтон Семен Даниловы суруйарбар инньэ баар кинигэбэр биирдэ даачытыгар илдьи барда бэйэтин уол киирбитим уонча бачыыҥка турар араас өҥнөөх испэр санаатым Семен Петровичка таах сибэ кэлэммин наһаа элбэх ыалдьыттаах эбит диэн Оттон киирбитим кэргэнэ эрэ баар бэйэтэ даачата сиргэ. Ону мин сразу ыйытабын, Семен Петрович, ити туу ааттарга бачыҥката дии. Мин аһастык кэпсэтэр этим. Ону күлэн этэ, ой, ити бэйэм киэнэ. Маҥан көстүүмэр мааны кэтэбин, сиэрэйбэс төбөбөр дьох сулунна. Бу өйдөөх дьоннор, мааны дьоннор таҥастарын көстүүмҥэ анаан туохтууллар эбит диye. Тус-туспа бачыҥкалаан. Ол аата Холобур, ити эдэр кыргыттардыын сөбүлээн эргэр көстүүм ыллын, оннук дьүһүннээх ырбаахы наада. Ол көстүүмүн дьүһүнүгэр аттаран хаалтыс наада, хаалтыс буолу 3-4 тыһыынча, үчүгэй хаалтыс, көстүүм 37 түрдэ 7 тыһыынча. Аны манна бачыыҥка наада. Ол аата аҥардас көстүүмү буолбакка комплект билэхтиэххин. Били өйдүүгүн да өйдөрө Москва сылдьан Хаччыбын мин хаһан да туоха харыһыйбатах киһибин. Таҥаска. Онтон зубной паастабар мыылабар харыһыйар киһибин. Чэпчэкити ылабын син биир буоллаҕа диэн дэриэбинэлии охсун. Туох диэн. Онно ити эмиэ көстүүм ылбыппыт эмиэ. Наһаа ыарахан этэ, түрдээттэ тыынчата ону. Тоҕо диэ туох диэ инним кылгаабыт, кэнним уһаабыт киһи таһаатар, эдэр сааспыттан ымсыыра көрөр итальянскай көстүүмүн ылыым диэммин ылбытым уонна олор барыл барас кэһиини ыла хачыбын бүтэрбит. Ону ити Олег Гаврильевич ити араас сирдэргэ сырыттахха киһи хотя бы ол аата муҥ саатаатар хайда дьон таҥнарын көрөҕүн. Аны матрешка кэсин сааһытаммыт туа нуучча тугар сылдьыбыппыт дии кафетыгар нууччалыы астыыр. Ити аатын эмискэ долгуйан умнан. Онно диэн дьэ борщигын астыыллар игиннииллэр. Ол кэриэтэ бу борща хайда астыылларын, туох туу куталларын харахтаах дьон быһыытынан бэлиэтии көрөбүт. Мин борщпуттан атын эбит диэн, маннык диэн барытын билэ көрө сылдьаҕын. Итинникэ айдаҕын. Иллэрээ сыл Анаабырга сылдьыбытым. Онно икки эрэ бөһүөлэктээхтэр. Дьонтон Сааскылаах уонна Үрүҥ Хайа диэн Үрүҥ Хайаҕа тиийбитим. Детсадтарыгар оҕо саадыгар ииттилэр. Онно испэр күлээн аатым. Үстээх, түөттээх оҕолор наһаа бытаххайдар дии санаатым. Били сүүн олорботтор диэн. Дьонтон хоһооннорбун аахтым, бэйэлэригэр аахтым. Оҕолор харахтара умайан, сырдаан, күлэн-үөрэн бардылар. Ол аата оҕоҕо тиэрдии эмиэ атын быһыылаах. Уонна испэ санаабытым бу чааһын ээ оннук уонна Аммаҕа түбэспитим. Аммаҕа эмис диэҥҥэ оҕо саадыгар иллэрээ сыл эмиэ. Ону оҕолору кэрэхсэтиэххэ наада эбит. Оҕо хараҕын уматыахха наада. Киһи кэрэхсиир, сэҥээрэр буола харахтара умайар. Эбди оччоҕуна бу хоһоонун тиийэр эбит диэн. Итинник түмүктүүбүн. Иван Васильевич, эн ити суруйааччы эрэ быһыытынан буолбакка, эн публицист, журналист быһыытынан эмиэ биллэҕин. Холобура, бэйэҥ дойдугар Борҕоҥҥо студия тэрийэн үлэлэтэ сылдьыбытын уонна ити элбэх ахтыылары эрэ буолбакка, дьон туһунан очеркалары суруйбутун мин санаабар эмиэ олус бу биһиэхэ саха дьонугар наадалаах уонна бу дьон эрэ туһунан өйдөбүнньүк буолбатах бу кинилэр суолларын-иистэрин, үлэлэрин-хамнастарын ырытыы ити эйиэнэ туох курдук философскай көрүүлээх дии саныыбын эн ити үлэлэриҥ барыта. Оттон билигин эн санааҕар бу биһиги тылбыт өспүт саха тыла туруга хайдаҕый билиҥҥи кэмҥэ? Онтон ити саха тылыгар саха литературата тылбыт туруга диэтэх хайдары маннык саныыр дьон элбэх. Мин үөрэхтээхпин, билиилээхпин, нууччалыы олох үчүгэйдик саҥарар буолан, нууччалыы кэпсэтэр буоллахпына билиим өссө үрдүүр диэни арыый утара саныыбын. Мин нуучча ортотугар 9 сыл олорбутум эрээри, нууччалыы көҥүл тыынабын дэммэппин. Анаан бастаан сахалыы буолбакка, нууччалыы саҥарбыт киһибин. Дьиэбэр тиийэммин күнүн аайы охсуспут үһүбүн, ситэ өйдөөбөппүн. Биир сааспын туоларбар туолуом эрэ иннинэ менингит спинного мозга диэн ыалдьыбыппын. Оччолорго 55 сыллаахха Уус Алдантан түөрдүн оҕо ыалдьыбытыттан тыыннаах олорооччубун мин эрэ 20 саастарын ааһамар өлбүттэрэ. Аны ийэм сэттэ уонун туолбута, 96 сыллаахха. Ону оҕом киһи буоллун, эрдэттэн ону-маны санаабатын диэн дьонно аһаҕастык кэпсээтилэр улахан эдьиийдэрбин кытта. Мин морга быраҕыллыбыт эбиппин 54 сыл, 5 сыллаахха. Тоҕо диэн. Хас саастаах Биирбин туола илик. Биирбин туола илик. Туола иликкин. Я куоракка киирбит үһүбүт, вертолет, самолетунан аҕалбыттар. Это массовай ыарыы буола билиҥҥи ковид курдук. Онно аҕам үс-түөрт хонук дьуһуурустубалаабыт. Мин аттыбар сөп. Ол дьуһуурустубанан сылайан дьиэтигэр барбыт, дьиэтигэр буолуо да, убайыгар хоно Иван Дмитриевич Новгородов театрбыт этнограф учуонай баара ити историяны бу куорат хас биирдии дьиэтин барытын үөрэппит туохтаабыт киһи бэйэтэ Колчакка суруксуттаабыт киһи ол иһин докторскайын кандидатскайын көмүскэппэтэхтэрэ ол онно буоллар хассыҥытыгар хассыырдаҕа сааһыта эмиэ уолун көрсө кэлбитэ бу түүнөлөн хаалла уолун. морга бырахтыбыт диэбиттэрэ сирдээбиттэр ылга диэн аҕата кэллэҕэ ол аты мин аҕа. Онно киирбитигэр арай мин ити чопчу өйдөөбөппүн ийэм эппитэ бу уон тарбахпыттан икки тарбаҕым хамсаабы хайда эрэ маннык көрдөҕүнэ аҕаҥ киирдэҕин киирбитин кэннэ аттыгар турда мин өлө сытар буолла диэн ону балааҕам тыыннаабыт диэн көтөҕөн таһаарбытыгар арай сүрэҕим үлэлээн кэлбит ол аата быстах кэмҥэ сүрэҕим тохтообут быһыылаах онтон тымныыга киирэн куйаас күннэр буолар бэс ыйыгар хамсаабытыгар тыыннаабыт диэн дьиэмтэтэннэр мин оҕо ааспын наһаа дьиктитин наар нуучча дьахталларын өйдүүбүн оҕо аас ол аты түөрпүн биэспин алтабын күнү быһа горшокка олорорбун өйдүүбүн тоҕо диэтэргин билиҥҥи араас памперстар суохтар эбит оҕо иигин сааҕа барыта горшокка күнү быһа олордоллор эбит эн хайдах да онно түһэрдэ хайа балыыһаҕа балыыһаҕа аны уратым оҕолортон бу горшокка олорон икки этээстээх мас дьиэлэрин тилийэ хаамар эбиппин горшоктан тахсыбаттар профессиональнай горшоктаах дьон наһаа сөҕөллөр эбит төбөбүн иҥириэлэрин үдүк-бадык өйдүүбүн аны саҥа дьылы өйдүүбүн харыйа турарын мин туох таһыгар горшоктаах олорорбун харыйа таһыгар барыта медперсоналата сиэстэрэлэрин үгүстэрэ нууччалар эбит. Оннук Бырааһым ыла татаар дьахтара үһү, кэлин аатын иһин эппиттэрэ. Дьонтон дьиктитэ үтүөрэн тахсамааны бииргэ төрөөбүт сэттэ уол буоллаах мииттэн аҕа балыс. Кинилэр нууччалыы ким да билбэт, ийэм билбэт. Кинилэр кэллэхтэринэ кыыһыран туох чугас баарынан быраары аҕабын эрэ таптыыр үһүбүт. Аҕам үлэлээн киэһэ кэлитин нууччалыы бары нууччалыы билбэттэр. Бииргэ төрөөбүт. Дьонон кыыһырсан туохтан аны ийэ сүрэҕэ туох буолар эбит. Ыарыһах акыбуха оҕотугар эбит. Миигин ордороллор эбит бары бииргэ төрөөбүттэрим эмиэ аһынан буолла нууччалыы ити бастакы кылааска киириэм хаана биирдэ хаҥарар буолта. Ол иһин тылым букуллан нууччалыы да сахалыы да сатаан саҥарбат киһи курдук этим. Дьэ итинник сытаммын ол ону был ийэм сэттэ онуга биирдэ этэ. Дьикти баат ити мин төрдүөн иккибин туолбутум кэннэ этэллэр. Кини харыстаан Харыстаан диэн эбит ити. Кэлин истибитим харыстаан диэн. Ол иһин буолар дьиэ кэргэҥҥэ убайым Баһылай диэн космофизик, ити Байконурка үлэлээбит быраатым врач, ити Александр Афанасий диэн бырааттардаахпын. Олор муус мууһу киллэриигэ, хардаҕас маһы киллэриигэ, убайым мас хайытыытыгар элбээһинигэр мин буола үлэм дьиэни уһуйуу уонна таҥас үтүк. Профессионально таҥаһы үтүктүүр. Аҕам миэхэ эрэнэрдэ. Эр киһи көстүүмүн кытта бүрүкэтин үтүктээһин наһаа туох. Уонна бырастыыны подъяннига үтүктээһин ыарахан. Атына ааһан иһэн. Итинник профессиональнай дьиэ үлэтигэр ылан дьиэни уһуйууга маастар буола армия хайдахтаах улахан казарманы элэгэлдьитэн кэбиһэрэ холтуралаабакка. Аны таҥаһы эмиэ өтүктүүр этим. Иван Васильевич, ити эн дьиэ кэргэҥҥин санаатын, аҕаҕын, ийэҕин, хааттан дьиэ кэргэн оруола улахан бөҕө буолла. Ой, дьиэ кэргэнэ аны биһи уратыбыт туга эбит. Аҕам учуутал, ийэм библиотекарь буолан, тугу таптаабыт кинигэбитин булан аҕалаллара, аны эдьиийдэрбит биһини мэниктэтимээрилэр, оттон туох уолаттар буола, ол уонна аҕыстаайын кинигэ ааҕан, остуоруйалары ааҕар этилэр. Кинигэни школа диэн Гайдары итинник биһи бары уопсай ааҕыы этэ ити Марыкчаан онтон бэйэм үөрэнним. Уонна боппуруоспут сүнньэ туох этэй? Оттон мин тугу өссө ыйытаар гынабын ти эн убайын Баһылай эмиэ дьахай талааннаах ити саха словарын оҥордо электроннай оттон Александр Афанасий государственнай таһымнаах общественнай биһи биллэр дьоммут Афанасий Васильевич аны кэнники кэмҥэ науканан дьарыктанар. Ити миһанаабар отон аҕаҕыт, ийэҕит итинник киһини иитэн таһардахтара. Ол баар кинилэр биһиэхэ ийэбит этэр этэ. Дьону атаҕастааман диэн, дьону хомотуман диэн. Дьону наар үөрдэ сылдьан диэн оннук иитиини биһи ааспыппыт. Сөптө ийэлээҕибиттэн аҕам 10 аастаахар бары өлөрүгэр 12 оҕо хааллахпыт дии. Бары кыралар ким да үрдүгэр Ону ийэби бибитиэхэ хамнаһыгар тоҕус хоту үрдүк үөрэхтиирик Александр философскай наука кандидата, убайым Баһылай техническай наука кандидата, Афанасий ити бэйэтэ кыраайы үөрэтиинэн дьарыктана. Аны тоҕус төгүл хос эһэбит Лөгөй тойон ити сорохтор үөҕэллэр, хайыылар ону мин сөпкө киммит эбит диибин. Нуучча норуотун утары сэриилэспэтэҕэ, нууччаларга эйэлэһиини көрдөрбүтэ. Биһи нуучча тугу арааппат норуот. Биһи аҕыйахпыт бэрт, ахсааммыт кыра. Хаһан баҕарар улахан элбэх ахсааннаах норуот син биир күүстээх буолар. Эптэ. Онон Лөгөй Тойон нууччалары билиниитэ Россия холбоһору туохтаабыта, холбоһорго көмөлөспүтэ бу улахан өйдөбүл. Уустук кэми кини сөптөөх суолу. Сөптөөх Онтон Тыгын Дархан диэн бары холобуруҥ сэриилэһии. Өйдөөх диэбиттэрин улуустарынан маан кырга сылдьаллар. Сэриилэһэн киһи киһини өлөрүөн сөп. Онтон өйүнэн киһини тыыннаах хаалларыы бу сүдү көмө диибит. Биһи ол айсыахпыт этэ. Сэриилэспиппит буолла. Аны биир өбүгэҕит Иван Степной, да, Иван Емельянович Мигалкин. Иван Емельянович Мигалкин бу 205 туолбут эди. Зоя Петухова кинигэтин иллирээ күн буллум. Степной дума туһунан. Степной. Бу Степной дума саха тыынын кэҥэтиигэ саха олоҕун-дьаһаҕын үрдэтэн инники барытыга эмиэ көмөлөөх этэ ити Степной Думаны тэрийэннэр. Бэйэни бэйэ бас билин. Хайдах да тутулга олордорбут капиталистическай, социалистическай ханнык баара кыра да ахсааннаанар бэйэтин тыынын чэбдигирдэргэ, үйэтитэргэ үлэлэстэҕинэ биһи инникилээх буолабыт, сарсыҥылаах буолабыт. Дьэ бу олоробут дии. Биһиги ханыыбыт ээ, бу син биир төбөбүтүгэр мэйиибитигэр баар. Биһи оҕолорбут, сиэннэрбит биһи кэскилбит, барыбыт кэскилэ бу олорооччулар. Биһи бу олоххо бэйэбит кэлэн ыалдьыт быһыытынан, мин наар олоххо ыалдьыппын диибин. Ыалдьыт киһини эн ыҥыраҕын дии холобур бэйэм доҕоргун, табаарыскын уонна кэлээттэрин кытта үөҕэн-мөҕөн, үтүрүйэн бар, барбаккын ыалдьыт ыалдьыт курдук көрсөҕүн. Биһи аны ыалдьыт кэлэн итирээн туохтаан охтон хотуолаан бардаҕын бу ыалдьыт ааты-суола алдьанар. Ол кэриэтэ биһиги бу кылгас олохпутугар ыалдьыттаан ааһарбытыгар бэйэбит туспутунан кэрэ эрэ өйдөбүлү хаалларыахта. Биһи бары ыалдьыттарбыт. Эптэ манна эмиэ соло үрдүгэ, албан аат үрдүгэ билбэт. Биһиги бары тэҥ ыалдьыттарбыт. Тэҥнээх дьоммутугар сылдьабыт. Тэҥнээх дьоммутун биһиги хомотуо кэлэтиэ уохтаахпыт. Ити мин өйдөбүлүм итинник. Аны Иван Емельянович Мигалкин ону таһынан элбэх кулубалар бааллара. Мин аҕам төһө да бастакы комсомолеһын иһин өр комсомолга ыйыппыттар комсомолга. Эн кулак аҕан ууга түһэн өлөөрү да оруугун дуо диэбиттэр. Быыһын быыһыбын аҕабын диэбит. Онто ыйыппыта эн кулак ийэн уоккумайан эрдэҕинэ быыһыгын дуо диэбиттэр. Ол туһунан миэхэ баар архивка да оруммут уонна статья да баар. Быыһын төрөппүт ийэбин уоттан ороомуна бу уол ситэ хото илик кулаактыы майгылаабыт кулаактары быыһыр эбит диэн тохтотон тураллар комсомолгылыыга ону мин ханыыбын 19-таах аҕам олус төһөп кэппит эбит кырдьык ийэҕин аҕаҕынан харааннаабаппылы кимҥиний диэн уонна аккаастаммакка саамай хомолтото 12 сыллаах мин оччолорго эмиэ суолта Үөрэппит оҕолоро барыта Ленин 100 сылынан мэтээл ылбыттара. Туох Ленин 100 сылын туолара Юбилейнай медаль. Юбилейнай. Мин аҕабар биэрбэтэхтэрэ. Хэп, онто тоҕо биэрбэт кулак уола диэннэр. Байдар төрүттээхтэр дии. Онтон туран өлөөрү инсуллаан инфарда өлөөрү сытта үөрэппит оҕолоро өйдөөх уолаттар эбит. Райкомҥа үлэлиилэр этэллэр. Саатар биһи юбилейнай мэтээлбэ хаалбыт буолуохта олоҕун уһатан туттарыаххайын диэн бөлөөрү сытар киһи аҕалан наһаа үөрбүт, ытамньыйбыт. Ол аата мин оччотооҕу эмиэ өйдөбүлү өйдүүбүн, учууталлаатаҕа дии. Бу мин олоҕум сыаналанна дии. Биир мэтээл. Итинник ээ. Ону мин аҕабын эмиэ саныыбын ээ. Төһөлөө үөрбүтэ буолуой. Онтон бу биһи курдук да үтүөлээх народнай буолан баран ол мин аҕам үөрбүтүн курдук үөрбэтэ дьоммут. Кэм туох диэмин эйгэбит ата. Мин аҕам кыра оҕолуу өлөөрө үөрэр. Мин үлэлээбит эбиппин. Үлэлээтэҕэ дии сэрии сылларыгар барытыгар. Оннук бу хаамай ыарахан кытаанах сыллар. Аны туохха буруйданар кини репрессия кэми Ойуунскай номнуо өстөөх буолар. Ойуунскай Өлүөн эрэйнина 36 ыла Уус Алдан ыһыаҕар сылдьар. Мин аҕам арыаллыыр оскуола директора билиҥҥинэ уруккунан сэбиэдиссэ. Ойуунскай курдук улуу киһини аттыгар түһэр аны уопсай Уус Алдана хааска түспүттэригэр Ойуунскай үрдүгэр мин аҕам турар били райком үлэһиттэрэ. Кини онно Ойуунскай сулуһун оҥотторор, Ойуунскай трибунатын оҥотторор ити техническэй үлэ. Ол барыта миэхэ баар, суруллубут. Уонна архивпыт наһаа баай эбит. Ити туоха Намҥа граф Берега диэн баар дии, Игнатьев графтан. Ол онно Уус Алдан Окоемов кулубата кэлэр. Сайыҥҥы ыһыахха кыһыҥҥы таҥаһынан киирэр. Бары түбэтинэн бокуллубут диэн. Оҕустаах уонна онно муҥхалыыр туохта тэриллэрэ уонна этэр биһиэхэ алтуон биэһэн кыраас уонна маннык халыҥнык таҥнабыт диэн биир-биир устатылыыр ити туга баар миэхэ ол архивнай данные устат таҥаһын уонна биһи маннык таҥаһы таҥнар буолан кыһын тулуйар дьонтон балыктыыры көрдөрөр онно граф Игнатьев туохтуур ыраахтааҕы каптаанын бэлэхтик каптаан диэн наһаа сүдү награда. Оннук, оччолорго награда. Ол Игнатьев туох бэлэхтиир, онто туо Окоемов кулуба кэргэнэ Мигалкина, аны кинилэр ыскааптара миин дьиэбэр турар бороҕоҥҥо. Наһаа улахан ол куорат дьиэтигэр баап биирдэ эмэ көрдөрүөм. Аны 1904 сыллаахха Колчак ыалдьыттыыр эһэбэр испит үрүүмкэтэ, бииккэтэ, ложката быһа бааллар. Ити курдук эттэххэ э уонна суруйар бу кинигэлэрбин суруйбут олоппом Алампа олоппо. Анимпаис Иванович бэйэтэ бэлэхтээбит учууталыгар э доҕоругар Николай Николаевич Окоемов диэн киһиэхэ рыбтрест тойонуга биэрэ Булуҥҥа бииргэ балыкта ол Николай Николаевич Туга Жиркова бииргэ төрө быраата Иван Николаевич ити үөрэх министрэ бастакы. Ол хаайыыга Соловки сырытта этэ дииким, Аимпаис. Онно бу хаайыыга бардым, бу миэхэ күндү бэлэҕим алаппа алта олоппоһун бэлэхтиир, онтон биирэ миэхэ биэрэр кыыһа, ол окойуом кыа алампа олоппоһун Онтон иккиһи биэрэр кини Ол биэрбитигэр мин литературнай музейга Уус Алдаҥҥа биэрэбин, тэрийбит музейбытыгар. Онон ол суруйар олоппоһум Анемподист Софронов олорбут олоппоһо, аһыыр остуолум Колчагы газеттаппыт Колчагын улахан киһи балык. Мин учуонай быһыынан өрө тутар киһибин. Аны былаас уларыйыытыгар икки аҥы барар буоллахтара дии оччотооҕу дьон. Эмиэ бэйэлэрин өттө үрүҥ кыһыл буолалаһыннара Барыта эмиэ харчы кыһалҕата, өй-санаа кырыымчыга барыта буолла. Киһи барыта идейнэй буолбатах. Ону таһынан биир кинигэ, бу кинигэбэр бу эмиэ олох туох кэлин оҕолорбор төрүт быраҕаман диибин бу удьурхайтан тигр олорор. Эй, хахай, бу чернилия этэ. 61 икки сылларга оскуолаҕа мин суруммут чернилиям иһитэ. Урут Уус Алдаҥҥа чернилье иһитэ туох этэ? Дефицит диэн Күндү буолла. Күндү. Онно үөрэхпэ киирэргэ Москваны физкультурный институт бүтэрбикки биһэ олорбута Егор Гавшев Тетя Тарскай тустууну төрүттээбит кини хайыһары. Бу оҕо үчүгэйдик үөрэн диэн чернильем иһитэ. Маннык улахан, маннык. Ол итини дьайбытым. Аны буола манна очолгум ийэ төбөм бииргэ үлэлиирэ. Билиҥҥи дупакетин суох. Сеткаҕа уган баран сеткабын баайырым. Бу тииҥҥэ түһэн хаалбат, чернилье тохтубатын диэн. Онто оскуолаҕа хаалларыахпын. Мэник оҕо элбэх кэмниилэтин кутан кэбиһиэхтэрэ. Иван Васильевич, олох эн ити бэйэн эмиэ биир таптаан дьарыктанар музейы тэрийэн туран Кулантай аатынан аны туран диэн бэйэтэ музей. Ити кэпсээбитин курдук. Уонна өссө эн Коллекциян туһунан кэпсээрэ, баһаалыста. Дьэ, коллекциям туга? Ити Туохтан аҕаламмытай коллекцияны мунньарын? Коллекциям диэн манныка Уус Алдаҥым Сулҕан диэн туох баар. Коллекционердар түмсүүлэрэ. Эп. Оннун ото мунньахтаабыттар игин тэрийэбит диэбиттэр уонна икки киһи диэбиттэрэ. Токкоп сип диэн очолоттон баар. Эппиттэр эмиэ икки киһи. Уйбааны баҕас биһиги значокка кыайабыт диэннэр. Куоталаһаллар. Ну, миэхэ ол бараас былыргы баарын билэллэр. Чороон кытыгын. Бииргэ төрөөбүттэр. 12 чороон, 12 таҥара, 12 Уйбааны баҕас кыайабыт значокка диэбиттэр. Били бары буолла. Мин буола значогу мунньубаппын. Оччолорго. Ону мин өһүргэнэ истэбин. Значогу мунньууга эмиэ билии-көрүү наада, эйгэ наада. Дьэ ол туохтартан хомойон өһүргэнэн значогу мунньабын. 10 000 значок баар билигин. Билигин. Аа, билигин. Барыта саха эрин туһунан. Уох, 4 тыһыынча деген саха эрэ. Ону таһынан ааспыт үйэ диибит номнуо. Улуу дьоннор олорон бааттара. Холу Гагарин, Юрий Алексеевич. Ити хайдах да туохха тутулга үйэҕэ аатырар Гагарины мунньабат. Значогун, открыткаларын кинигин. Аны хайдах да эттинэр Ленин дьыала төйө-санаата үһүттэ диэн. Ленин син биир хаалар. Ленин туһунан тыһыынчанан значогу мустум. Уонна эмиэ үөгүгэ сылдьар гынан баран Улуу Кыайыыны уһансыбыт өйүнэн, санаатынан бу туга воля диэн сахалыыта туоххала дьулуурунан Сталин. Историябыт История. Оннук хантан да куоппаккын. Бу билиҥҥи кэмҥэ дьэ бу чэбдигирии бэйэни доруобуйатын харыстаныы диэнинэн уопсанан чэбдик эрэ киһи, чэгиэн эрэ киһи историяны уһансар, историяны оҥорорго физкультура диэн тыл баар. Мин бэйэм аатырар спортсмен буолбатахпын эрэ Саха сирин спортка наҕараадата барыта баар. Сөп, спорда. Итинник буоллаҕына өй тоҕо киирдэ диye. Эмиэ дьиктилээх бу уонна биир хааскын көрдөрүөм бу Путин мин кинигэбин тутан турар. Бу тыһыынчанан пазл кинигэбин остуоруйаларбыт. Уонна бу значоктарыҥ бааллар манна. Туох диэн этэбин. Киһи туохха барытыгар диye сайдан иһэр. Мин тугу истибиппин урут билигин ити компьютер диэн баар ди барыта. Мин умнубат киһибин. Ким тугу таҥнаһыйдьарын, ким тугу эппитин тоҕо умнубаппын диye. Биир туга урут диктофон иҥниһу өйбөр хатыыбын, туох диэбиттэрэ. Уонна саҥаны тугу иһиттим диye. Дьэ ол инниттэн дьэ бастаан саха значогун тыһыынчанан оҥордоон, онтон дьэ Ленини үөҕүү барар. Сэбиэскэй былаас сууллар. Сэбиэскэй былаас сууллаатын кытта пионерияны, комсомолу, Ленини өй киирэр. Бу үөхтүлэр да кинилэр тустаанан оҥорботтор диэн туох бу Лениана диэн темаҕа комсомол пионер. Бэйэм олоҕум этэ бу. Онтон сыта тура толкуйдуубут. Оттон сэрии темата диэн бар. Наһаа элбэх туохтар тахсаллар. Били кыайыыга аналлаах значок. Бу Улуу Кыайыыны ситиһэр туһуттан төрдүнтэн тахса тыһыынча саха өлөр. Бу биһи курдук дьонно баалары үйэтэ улууста бар сэрии тематыга мунньар. Ити эмиэ тыһыынчанан бар. Бар. Итинник мунньан аны кэскилбит тиийдиидэ трибунаты оҕо значога хас үчүгүнэн мустум. Саамай Сэбиэскэй Союз күүһэ лөксө пропаганда үчүгэйдэр эбит. Араас фигурнай саһыллар, куобахтар, эһэлэр, үрүмэччи арааһа узучу оҥоһуллубут. Алюминий. Билигин ол алюминий металл быһынан күндүгэ киирсэр. Ол наһаа кыһыл көмүс, үрүҥ көмүстэ буолбат. Бу оҕо тута хараҕар быраҕыллар наһаа бу оҕону биһи. Наһаа үчүгэйдик маннык туохтаабыттар эбит. Оҕо туһугар. Аны ити улуу Америка диэбит, улуу Англия диэбит оҕолорго олох болҕомто ууруллубата. Биһи курдук дэлэйдик оҕолорго бэчээт. Титинник теманан арыы өйүм хойдон истээн уларытан оҕолору эмиэ. Эссе Уйбаанен открыткалар эмиэ мунньаҕа. Э, открытка биэс тахса. Ол дьарыгым буола туохха киирэр. Дьэ куоракка быыбардарга биир бэйэм үөрэппит уолбар агитациялыыбын Владимир Николаевич Черноградскайга үчүгэй баай кыахта өйдөөх уолга билигин министр буолла дии. Ол онно кинини утарбыт киһи кыайар уонна миигин туохтуур үлэбиттэн босхолууллар. Мин главный редактор этим телевидения. Ээ, ол киирэмэн куоракка хаччым хуох, дьиэм хуох, үчүгэйи атлаһар кыаҕым хуох, дьиэ кредитинэн дьиэ ылабын күн аайы барыта төһө хамнас ылабын да оччокой кредиккэ төлүүбүн мин оҕолорбун үс оҕону аччыктаппатаам диэн бырааттарым көмөлөрө элбэх Саша Афанасий игин онно туох диэн доступнай миэхэ туох эрэ акыркыны мунньуо тоҕо диэн сахалар үөхпэппин гынан баран сахалар интеллигенцията барахсан эҕэрдэ кырыккаларга уопсай кырка болҕомтото уоҕа эбит септити бу яһаланыытыгар дьэ туран мен аккырыкканы мунньуохха наада диэн түөрдүн биэһэн сиринина аккырыккалары олох кэбэҕэстик табаарыһым да табаарыстарым доҕотторум аҕалаахтар табаарыстарым доҕотто ийэлээхтэр эбэлээхтэр олорго сылдьан суруйааччы быһыытынан онтон мин биэрэрим суох көннөрү тылбын этим акырык оо оҕолорбут сиэннэрбит бөххө быраҕаары киммиттэрэ ылар буола дьэ дьэ биэһэн салтуон сеттуон аны буола миэнэ миэнэ ола кэлиҥҥэ кыркадарым да наадыйбаппын тоҕо диэ билигин компьютернай графикана алтонус биэһэн сыллаа төрдүөн сыллаа кырыккала барыта уруһуйдаан уонна хартыыналаттар сыаннастар ыла ону миэхэ оттон бары биэрэн истилэр биэс тыһыынчаттан тахса дөксө биир эмиэ билэр кыыһым этэр киэһэ кэлбитим икки дьааһык аккырыыккалары былыргы кини уолум Мама бу наһаа бөх буолла мантыкаан хара эбэтэ бөххө быраа аан таһыгар иппит. Миэхэ телефоннааты уолум бөххө быраар бүгүн ылба. Мин массыынам хуайын таксинан барабын. Аны тугу ыараханы көтөхпөппүт оччолортон. Ол уолу бөххө мусорнай дьааһыктаар диэн таһыгар тура машина түһэрэр диэн диэн практи икки дьааһык туһаалабын. Уонна хаччытын төлөбүн баһалыста таһаар диибин суопарга. Ону суопарым таксим ылан баран это бесплатно могу үчүгэйдиэ диэн төрдүс этээскэ аны лииппит үлэлээбэх Короче, Уйбааныча, эн хас хас сылларга открыткалары мунньаҕын? Бу Аҕыһынус, тоҕуһунус. Оо, мин мунньуум, чисто мунньуум тыһын, икки тыһыынча куоракка кэлиэхпит. Үскэ киирэбит. Сылларынан да. Сылларынан. Туохтан? Революция бааллар. Те революция ниттен алтонус, сеттонус сыл саҥаларыгар. Онуохалы аккырыкка үчүгэй аны Айсен Сергеевич Николаев мэр этэ бу илдьэрэ үс сыллаата. Онно Быраппына Афанасийдыын атын дьыалаҕа приемҥа киирэн баран көрөмөн сөхтүм. Үс уһун бу истиэнэттэн бу аҥарыгар дылы остуоллар тураллар. Барыта эҕэрдэ кырыккалар мээргэ. Онтон Айсен Сергеевич Көбайты кэпсэттэ, кэпсэттибит. Тахсаары туран эттим, Айсен Сергеевич, баалаама, куһаҕаннык санаама, бу кырыккаан ханнык инаан диэтим. Ону этэр, үлэһиттэрим оҕолоругар анаан ылаллар, били кырыйаллар иһин. Ону эттим, Айсен Сергеевич, баһаалыста, аккырыккаларга миэхэ бэлэхтиэн дуо диэтим. Мин мээр бэлэҕэ диэн туспа ууруом диэтим. Хараанныам диэтим. Сыллар ааһыахтара эн аккырыкка миэхэ туруо дии. Ону мүчүҥнээн баран ыытыам диэтэ. Бүттэ элбэҕи кэпсээбэт. Онтон киэһэ көмөлөһөөччүтэ тоҥсуйан биир улахан маннык туохха пакет суумкаҕа толору аккырыкканы аалла. Дьэ манна көрөн сөхтүм. Аккырыккатааҕар ис хоһоонугар, тылларыгар араас куораттар туохтара, салайааччылара, Москва салайааччылара, араас улахан саха иһигэ киһи куттанан. чугаһаабат улуу дьонноро эҕэрдэлэрэ. Мин бу аккырыыккам көрөбүн дөрүн. Мин саамай сэҥээрэрим тылыгар. Бу тыллар хайдах баарынан 10-20 сыл кэнниттэн өссө дириҥиэхтэрэ, ис хоһооно дириҥ. Биһи сахабыт уолугар, биһи сахабыт эдэр киһитигэр хайдах курдук кинилэр аанда син сиргэбиһи тус бэйэтин буолбут кининэн саха иһирин сирэйдээн ыыталлар. Саха иһирин буолсан сайыннын. Ол ким туга эппитэ барыта миэхэ баар. Онтон эһиилигэр президент буолан хаалар Ил Дархан. Онно ханыыбын ээ биирдэ эмэ приемҥа баран президентскэй туохтарын көрдөөбүт киһи диэммин. Эҕэрдэлэри. Эҕэрдэлэри. Оттон кинилэргэ был ити мээнэ киирбэккин эрээри историяҕа кэлин туохтуо тоҕо диэтэргин бу кинигэбэр баар дьиктилээх Александр Мигалкин үлэлии олорон 95 сыллаахха ыам ыйын 19 күнүгэр Айсен Сергеевиһи билэрэр аҕуон биэскэ кини баара уо сүүрбэ уо онно буола мин хоһоонноох суруйбутум тута бу кинигэлэрбэр баар туох диэн суруйбутум саха кэскиллээх инники көрүүлээх Үөһээ Бүлүүн ыччата Айсен туохха диэн Николаевка диэн Өтө көрүү курдук буолбут. Онтон был итимиэ кииргини курдук. Ону былааны кыбыстан хайда кинигэбэ киллэрбэккэ сылдьыбытым. Тоҕо диэтэргин бастаан тыаҕа олоробун кини министр буолар, салалта үлэһитэ. Бу албыннаста диэхтэрэ диэн. Онтон сыллар аастылар аастылар арай Урупа юбилейа буолар. Ол юбилейгар буолан мен хаһан да олорботохпун, олоробун президиумҥа. Мен онтон аттыбар Паскачин, Үөһэ Бүлүү баһылыга, ол аттыгар Айсен Николаев, кытыытыгар Сэмэн Руфов аймаҕа. Онтон мин болуонна хаһыаппын илдьэ барабын, Уус Алдан хаһыатын, 95 сыллааҕы. Хас күнэ дьыла ыйылла диэн уонна туох хаһыаты Сахаада э туох диэн хаһыат баар Ганя Егоров биир хоско олорбут уолум Сахаада диэн этэ. Сахаада. Ол онно тахсыбыттара күнэ-дьыла баар. Айсеник бу кэскиллээн диэбитим, һэ. Ол хаһыаттары бэйэтиттэн альбомуттан хайытардан итэҕэйдин эдим. Тулар култууралыахха урукку төһөмө черновик диэн Айсен Сергеевичка аан бастаан көрдөрөбүн. Бу мин суруйбутум диэн. Уонна бу хоһооммун ааҕабын дуо диэбиппэр Дети ийэ кэпсээбитин курдук аахтым. Ол буола бу кинигэбэр баар, хайдах баарынан. Онтон суруллуута ити кэпсиирим бу кинигэбэр. Онон буола Студент уолга суруйбут хоһоонун аннык буолла. Онтон туран кэлин ханаатым. Мин хоһоону Семен Даниловка, Леонид Поповка Тобурокка анаабыттарым элбэх буолла. Эдэр сылдьан үс эдэр оҕолорго оччолорго үс эрикэйи анаабыппыт. Армия постка тураммын 76 сыллаахха, сэттэ сылла сүүрбэ саха поэтыгар Наталья Харлампьева. Сүүрбэттэн тахса буома народнай буола. Аны биир уолга аныыбын, скульптор Семен Прокопьев билигин. Ол уолум академик билигин биллэр туох буолар. Ойуунскай аатынан бириэмийэ лауреат, скульптор. РСФСР үтүлэ Онон анаабыт да дьонум бар. Мин кинилэргэ алманнаспаппын оҕо да диэн ол сүүрбэлээх диэн армия диэн. Наталья Ивановна кэлин председатель буолуо норуот туох да бэйэм сүгүрүйэн. Ол аата суруйааччыга туох диэн баар эбит. Туох эрэ тугу дьону инникилээх дьону таайар эбит. Өтө көрөн курдук. Сөп, аха. Иван Васильевич үчүгэй олох сэргэх кэпсэтии буолла олус диэнэн ити бэйэн олоҕун, билиҥ-көрүүҥ таһыма киэҥэ. Онон, баһаалыста биһи кэлэр сылга республикабыт 100 сылын бэлиэтиибит. Онтон бу хаҥа дьылбыт чугаһаата. Онон саха дьонугар эн бэйэн санааҕын тириэртэрэ, бу историяны билэҕин, литератураны, культураны, искусствоны, саха олоҕун-дьаһаҕын барытын үөрэппит, ырыҥалаабыт киһи. Онон дьэ бу республика 100 сааһын көрсө саха дьонугар бэйэн санааҕын баһаалыста. Мин маннык таалы. Үҥкүүттэн оҕо диэн үҥкүүлүүр этим сиэн аттан. Ыйааһыным кыра буолла хатыҥыр этим. Аны оҕо диэн художнигым булуохпун баҕарар этим. Кэлин өйдөөтөххө, саха поэзията үҥкүү эйгэтиттэн эмиэ баар. Ол аата. Үҥкүү имигэстик хамсаныы кэриэтэ өй-санаа поэпо имигэс буолуохтаах үҥкүү курдук. Аны буоллаҕына ырыаһыттар сахаларга бааллар талааннаах Чигирёва курдук уйбаас бу Анегина Ильина саха литературата бырыһыттар курдук кини дууһа үчүгэйдик ыллаталлар. Дууһаны иэйэн-куойан хамсатан ити ырыа бэрдэ буолар. Аны скульптура диэн тыл баар. Ити биһи памятниктарбыт тураллар дии Күлүмнүүргэ, Суоруҥа. Саха кыраҕы харахтаах. Тоҕо диэтэргин поэзия, скульптура биирдэр. Ол аата кыраҕы хараҕы илии имигэһигэр бигэтэн кыраҕы харах илиини тугар бигэтэн сылааһыгар наһаа үчүгэй скульптураны айан кэбиһэллэр. Онон саха ылсыстаҕына айылҕаттан бэриллибит мындыра, имигэһэ, өйө-санаата киэҥ, кыһалҕалаах киһи, кыһалҕаны билбит киһи өйө-санаата киэҥ буолар. Дьохулуби Ойуунскайбыт, Максим Аммосовпыт, Исида Бараховпыт, Ксенофонт таптарбыт курдук, Баһылай Степановпыт, Степан Баһылайпыт. Ол аата саха тоҕо бөлүһүөк буоларый диэн мындыр. Кини олоҕор кыһалҕаны эрэйи барытын көрөн, кыһалҕаттан, кырыымчыктан саҕыллан өй-санаа сытырхайар эбит. Ол иһин саха мындырга киирсэр. Биһиги бэйэбитин харыстанар туһуттан, бэйэбит сахабыт норуота чэчирии сайдарын бары уһуон биир суолтан саҕалыахтаахпыт. Бэйэбит дьиэ кэргэммититтэн, бэйэбит чугас дьоммут кинилэргэ өрүү харыстабыллаах сыһыаны. Ол аата харыстабыллаах сыһыаммыт санааларын хоту уһуннук олордун. Уһуннук, талбытын курдук чэгиэнник олорор киһи олоҕу тыыннаан уһатан биэр. Ол аата чэгиэн чэбдик буолун Аны биһиги үтүктүөхтээхпит холобур оҥостук улуу дьоннорбутун. Тоҕо диэтэрин дьэ литература Эллэй диэти Сэмэн Данилов Сопрунный Николай Гаврильевич диэтибит. Ити курдук мин бу дьоммун бэйэм ытыктыыр дьоммун үйэтитэбин. Кинилэр тустан кэпсиибин, кинилэри уһуруйабын. Хас биирдии уһуруйааччы инникини улахан дьоннор сырдатыахтаах, уруйуохтаах. Ол ытык иэспит. Биһи иннибитигэр олорбут дьоннор биһиэхэ суол тэлэр, буурҕаны утары баран, тыалы утары баран литератураны көмүс оҥорбут дьоннорго биһиги сүгүрүйүөхтээхпит. Ол аата иннинээҕи олохпутун туһугар биэрбит ити Максим Аммосов Ойуунускай сүгүрүйэрбит кинилэри холобур оҥостор тухары биһиги киһи буоларбытын холобур оҥостор дьонноох буолуохтаахпыт. Дьоннордоох. Ол дьоннор биһигини син биир аҥааччылар. Кинилэри холобур оҥосторбут туохар. Оччо биһи өлөн охтон биэриэхпит суох. Хас биирдии киһи дьиҥэр кыахтаах, өйдөөх-санаалаах эрээри, өйү-санааны кыахтаах дьону өссө кыаҕыралларын курдук сибэккигэ уу кутар тэҥэ күннэтэ сылаас таммахпытын биэрэн уубутуттан бэссэн, ол чэйдэтэн, бу дьоннорбут санаа тухары уһуннук олордунар. Санаа бу 100 сыл сэбиэскэй былааска олорбуппутун аҕыйах сыллаах Бу мантыкыбытын биһиги тоҕо биир. Онтон сэбиэскэй былаас биһигини өллөөн туохтаан биэрдэҕэ дии, тыыммытын уһатан. Билиҥҥи былааска эмиэ биһиги туохтуохтаахпыт Дьону дьон курдук көрөн сыаналыахтаахпыт. Талааннаах диэбиппитин сүгүрүйэн, мөлтөх диэбиппитин бар дьон ортотугар трибунаттан буолбакка, хаһыат нөҥүө буолбакка, киһи итэҕэһи, киһи итэҕэһин этиэхтээх, утары көрөн туран биир-бииргэ. Өйдөөх киһи маны өс-саас туппакка, хомойбокко эдэрин ылыныахтаах. Киһи бэйэтин итэҕэһин ылынар буоллаҕына сайдыыга барар. Биһиэхэ сайдыылаах дьон элбиэхтэрин наада. Онтон мөлтөх киһи маны ылыммат, мөлтөххө киһин чугаһаабаккын. Тоҕо алдьаппыт сымыыккын, тохтубут сымыыты кистээн сиэбэккин. Ол кэриэтэ өйө сымыыт убаҕаһын курдук буоллаҕына бэйэтин дьыалата. Ол аата айылҕа арыы киинэ атаҕастаабыт. Биһи айылҕа атаҕастаабатах, ол аата анаан-минээн ыалдьан акаары буолбата дьоҥҥо өрүү өйөбүл буолуохтаахпыт. Биһиги сайдыахпыт тоҕо диэтик кэм-кэрдии устан иһэр. Мин элбэҕи билэбин диэммэппин хаһан да. Мин хатаабаппын, компьютеры мин хатаабаппын, ол барас ватсаптарын уонна ол мин хата былыргы үгэспинэн сөбүлүүр хаһыаттарым, кинигэлэрим тахса тураллар. Бу аахпатахпына алдьанар буоллахпыт дии. Онто иһи курдук нормально өйдөөх дьонно ылан баттааты. Ол гыма эмиэ санаалаахпын. WhatsApp да буоллун, компьютер барыта баар буолбат. Тоҕо диэтэргин Америка өрүстэрин туһунан олох суоҕа эбит этэ. Бу үйэ хааланыытыгар мин уолум бэйэбиттэн эппитэ дипломнайбар Америка өрүстэрин хоруйар буоллум. Кинигэ э, кинигэҥ баар диэбитэ. Боронноо бибит тиэкэм диэн киэнигэр Америка олоҕун-дьаһаҕын балыктаах күөллэрин, өрүстэрин тугун кинигэлэр бааллар эбит. Онтон манна библиотекаҕа булбатаҕа. Оттон кыайан көрдөөбөтөхтөрө бу. Аны туохха уһуо ити этэр интернеккэ. Интернеккэ. Мин бары уһуо диэтээ библиотека реки и озера Соединенных Штатов Америки диэн. Ол аты кинигэ диэн син биир күүс. Мин ханыыбын ээ. Киһи оҕо диэн наар эрэйдээх. Тоҕо диэ үчүгэйи иитэр хаамаай эбитэ. Мин ону сиэмиттэн биллим, билигин саҥардаах кыргыым оҕотуттан. Оҕо көрөн наһаа түбүктээх эбит. Атын үс оҕолоох этим да, оннук түбүктээҕин билбэтэҕим мөҕөн этэ туохтаан. Онтон сиэннэр була туспа туохта пропустаахтар эбит, мөҕүллүбэт, тааллыбат, улаханнык саҥарбат. Ол пропустарын эмиэ өйдүүллэр эбит, таахайыа көҥүл тыыналлар. Онто эмиэ саныыбын оҕо ытыыр, оҕо санаатын алдьатар оҕону мөҕөр, кыдьаман санаатаҕым бу улахан хоромньуну оҥорор эбит. Кини мэниктээн тыынын таһара, кини оонньоон тыынын таһара, ол чааскы иһит-хомуос алдьаныы, оттон былыр мин оҕолорум алдьаттахтарына мөҕүллүөхтээх этилэр. Сиэҥҥэ мөҕүллүбэттэр. Хата утары көрөн баран өссө тугу алдьаталлар толкуйдууллар. Итинник курдук. Ити миэни барыта дьиэ кэргэни кытта чугас дьонтон. Уонна итинник ханыыр эбиккин быйыл биэс балыыһа ааттым барыта үс ый. Дьиэ кэргэммин санаан баран чугас дьоммун саныыбын уонна саныыбын аны уон 20 сылынан биһиэхэ талааннаах ыччаттар баар буолуохтара диэн литература бирисээдэ Мин саныыбын, хас күһүн саас туох сайын ортото тэллэй үүнэр, отон үүнэн барар күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэбит. Бу сир аһа хойдор элбиир, син биир баар буолар ханна эрэ хайрыл. Ол курдук 10 20 сылынан хайа эрэ улуустан син биир талааннаах суруйааччы кэлиэҕэ. Эптэ холобур, ити хаһыаттартан эрэ ааҕабын бэйэм Василий Луканси диэн Амма уола художник. Бу уолу хартыыналарын көрөбүн. Аны художественнай училище директорын кытта билсибитим быйыл. Наһаа өйдөөх мындыр киһи. Олоҥхо тематыгар уруһуйдары игин оҕор. Ону аныыбын. Тыыннаах дьоҥҥо талааннаахтар син биир бааллар. Тоҕо диэ, биһи тыыннаахпыт. Биһиги да суох буоллахпына, тыыннаах хаалбыт дьоммуттан талааннар ханнык да эйгэҕэ хэп диэ. Тахса туруохтара. Тахсыахтара. Тоҕо диэтэргин саас ардах түһэр, күһүн хаар түһэр, кыһын тымныы, сайын итии. Дьыл түөрт кэмэ уларыйбакка син биир баар. Онтон тыыннаах хаама сылдьар омукка син биир талааннар үөскүүллэр эрээри, тыынар салгыннара атын буолар, тыынар эйгэлэрэ эмиэ атын буолар. Ол эйгэҕэ тыыннаах киһи син биир үөрэнэр уонна бу өй-санаа билии төрдүгэр умсугуйар киһи бэйэтэ умсугуйбат чугас, чугас дьонун уһуйар, үөрэтэр, онон симиир баар буола туруктара. Сөп. Иван Васильевич мындыр, муударай, алгыстаах тылларгар улахан махтал уонна эйиэхэ доруобуйаны, билиҥҥи кэмэ өссө ситиһиилэри. Мин эйиэхэ мин ситиһиини баҕаран туран тоом үчүгүннүм. Үөрэн-көтөн, харыһыйар Муса Дыжалигым хата туораптаах баар буолан олох ис дууһабыттан биэрэбин. Эн ааҕыан. Муса Дыжалитона роман мин ол ааҕа Оннук мин эмиэ ааҕан. Олус ааҕыам диибин. Тоҕо диитэргин билигин ааҕар. туох кыах ол курдук диэбиккэ дылы хаһыаттарбын да аахтахпына уонна суруйуохтааҕым наһаа элбэх этэ. Били туох быһыынан үлэлээн. Ити түөккэ биэскэ ноһуруйабын туран уонна сарсыарда тоҕуска. Сарсыарда эрдэ туран диэ. Былыр буоллаҕына наоборот киэһэ биир түбэлтэ ама киэһэ сэттэ олорума хассыҥы суукка сэттэ даабаттар кофе иһэ табахтарда суруйан турда рекордум биир суукка онтон арый эдэ сылдьан түүн бииртэн сэттээх ыскыдыл олорор этэ билигин оннук олорор кыах түөттэн биэскэ игин дылы таа олоробун онто эбиэттэн киэһээн кайа хоруйбаппын күнүскү олоххо урут суруйуохха сөп этэ чэ сааскынан барыта туохтаан иһэҕин Толларыйар уларыйан уонна бу кэлэн иһэр саҥа дьылынаан бу биэриигэр эдэр кыргыттар үлэлииллэрэ туоҕа үөрдэр диэн. Эдэр дьон наһаа элбэх дьону көрөн-истэн, саҥаларын истэн, биһигиттэн эмиэ быыкаайык билии таммаан ылбыт буолуохтаахтар. Күн аайы итинник таммахтары эбинэн, утахтанан, эн сааһын эдэргин, мин сааспар дылы наһаа да муударай киһи эбит диэхтэр бу кыргыттарга. Оннук.